Iliortartoq Malik Kleist. Uanga Malik Kleistimik ateqarpunga. 43 nukioqarpunga, takusinnaasassitulli suli kusanartukuluuvunga. Ikinngutini Qillannguaq Berthelsen ikiorniarlugu. Tassami oqajuttaarutilerpoq. Arlaatigut ikiorsinnaavit? Arnaatitik ilagalugit Sikkersoq Knudsen. Taavalu Juni Shanna Holm. Qajalaani aana. Okay. Ai. Mailu. Ilaasinnaavunga. Asimut tuperiarput. Tassa. Aallaanaqaagut. Ukkusissaq itivillugu ingerlapput. Qaqeqaarput. Annuuk. Isikkivigikkamilu palaarsuasi. Kiisami qaqeqarput. Angukaamaarpugut. Tuperfissatsinnut. Asimiinnerli nuannersuinnaanani sorraassinnaaqaaq. Naku. Minutsinniikkaluarpoq. Ku. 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 Kisoruna. Ku. Ku. Inngili qernertoq. Naamik ilaarna. Tusaavisiuk? Sunarsuaruna? Inngili qernertorsuaruna.